kiba ikintu kiturimwo twese. Aha rero tusha tugira ko kuko twabonye ko umukuru w'igihugu dufise arabihagarara ko cyane kandi arabikunda. Natwe tuvuga tuti none kubera ko umuntu aguma asemerera turi ngaha ntidushigikire. Tuje rero gushigikira iyo mbona kazoza tubishikeko. Abahinga rero mu byo gucapa bacape iyo mbona kazoza. Baducapire ingere twohindura ingendo n'inyifato. Baducapire ingene twogira ubumwe. Baducapire ingene twoteza imbere ubumenyi n'impano byacu. Abandi dukeneye nabagira ivyese canke amapoeme bivuga amazina. Mwerekane neza ingene umurundi wese yogira uruhara kugira ngo dushobore gushika aho twifuza. Muzitire abononya bahora batoba badatuma tutera intambwe, muvuge muti ibi bihagarare. No kuvuga abo bantu badukebure biciye muri kwa kwivuga amazina bya vyese n'ingene bovuga ingene Burundi bwo babwifashe n'ingene bwo babumeze muri kazoza. Hanyuma rero babandi batwenza nabo badutwenze. Murazi ko tutoshika mu 2040 tudatwenga. Sinzi ko muvyumva. Dushitseyo twajinyitse cyane cyo bari kibazo. Tuzogenda dutwenga. Abadutwenza nabo baradufasha kuruhuka no gutahura no kutwigisha bice mu gutwenga. Mugabo bakatubwira ikintu gitwengeje mugakitwigisha ariko kigamije guhindura ivyiyumviro n'imitegekere y'umuntu canke abantu. Ariko mission na message tubashaka ni gute izo komedi zabo zoca mu binyamakuru vyose, zoca ku ma social media hose, kubera ko zirimo impanuro zigisha wari gisuma kuba ari umuntu mushasha, zigisha wahora ari kinebwe kuba ari umuntu akora cyane. Abo bantu batutwenza nabo badufashe gushika kuri yamona kazoza vyoroshe kandi turiko turatwenga turi mu muyondi twese. Abandi dukeneye nabagira udukino cyo kwita udusketch, bamwe bagira amafilme n'abakina nabo nye tugomba ko batangura gukina ibintu birora kuri iyo mbona kazoza. Abo rero nabo tubasaba ko bategura udukino duto duto kugira ngo nabo bashobore guhiganwa muri kino kintu cyo kwigisha abantu gutahura imbona kazoza no kuba inkingi rero y'iyo mbona kazoza. Kwishigikira umwe wese akumva ati ni igikorwa canje, si icy'igihugu, si cya leta, ni igikorwa cy'umurundi wese akunda igihugu ciwe.